Gant an tud deus bro all, deus broioù keltiek all, evel bro gemre, bro iverzon, bro kerneveur, gal. Setu, a trug ar ebras d'or. Wedi sylwi ers bod ma'n Lorient gymaint o amrywiaeth o gerddoriaeth sydd. A fi'n credu bod e'n rhan o ethos yr wyl bod cerddorion yn dod ma o'r draws y byd Celtaidd i rannu syniadau ac i ddysgu o'i gilydd. Wrth gwrs i rai artistiaid, dyw'r syniad yma ddim yn un newydd, ac yn ei phrosiect diweddaraf, mae'r delenores Catrin Finch wedi bod yn gweithio'n agos gyda'r cerddor o Senegal, Seckou Keita, yn rhannu syniadau i greu cerddoriaeth a sŵn arbennig. Ac eleni, nath y ddeuawd perfformio ar un o brif lwyfannau'r wyl, o flaen cynulleidfa oedd wedi ei syfrdanu gan sŵn hudolus y llunennau. Wel, Catrin, dyma ni yng nghanol Lorient, lle cyfarwydd iawn i ti, wrth gwrs. Ie, dwi wedi bod yma blaen. Yna blwyddyn Cymru doedd, meddwl 2008. So ni yma pryd hynny. Oedd ma amser di hedfan ers hynny. Mae'n teimlo fel blwyddyn diwethaf i fod yn onest. Ond, ie, mae'n braf. Mae'r lle jyst yn fyw dydy amser yma. Mae'n llawn o bobl, ac mae'n awyrgylch, mae pawb yn hapus yn dawnsio. Mae'na cerddoriaeth yn dod o bob cornel o bob stryd. Ie, lle braf iawn. Wyt ti'n teimlo wrth ddod fan hyn, wyt ti'n clywed ambell i beth newydd, a ti'n meddwl, o, mae hwnna'n rhywbeth syniadau newydd. A ti'n gallu clywed rhywbeth arall o fewn o dweud, rhywbeth arall ti'n gwybod. A dyna beth nath digwydd efo fi a Seckou efo'r prosiect yma, nath ni ista lawr am wythnos. A lle ti'n dechrau, rili, di o'm yn darllen cerddoriaeth, a dwi wedi dod o byd clasurol, lle mae pob dim yn darllen y cerddoriaeth, dydy. So, nath ni jyst dechrau chwarae, wedyn nath o chwarae rhywbeth falle, ac o'n i'n meddwl am alaw Cymraeg, ac oedd o'n ffitio yn perffaith jyst i'w ben be oedd o'n chwarae, twyd. A ti'n sylweddoli o fewn amser, bod o'n dod o Senegal, a bod fi'n di gael fy magu yng Nghymru. Mae'r cerddoriaeth bron union yr un peth mewn ffordd, ti'n bod? The rhythm o be oedd yn anodd I fi, achos o'n i'n... I can't find, where's beat one? Yeah. There isn't a one. Yeah. Ac mae hwnna'n anodd I fi, achos dwi wedi datblygu efo bar o 4 neu 6 neu bydio. Ond efo hwn, mae o'n teimlad, a mae o'n rhywbeth ti'n byw. Mae dy galon yn dweithio di lle mae o. So mae hwnna wedi bod yn tipyn o challenge, ond tipyn o siwrne I fi hefyd, really, I latio ymlaen a hwnna ac I datblygu hwnna.
wedi dod I ddiwedd yn haith yma yn y Festival Onterceltig, ond mae'r gerddoriaeth dal yn chwyrlio o amgylch y ddinas fach hyfryd yma yn Ne Llydaw. Wedi dysgu lot am gerddoriaeth, am onterceltisme, ond y peth sy'n aros dy fi fwyaf yw'r ffaith fod y diwylliant Celtaidd mor fyw ag eriod ac yn perthyn i'r byd I gyd.